Zvuči kao da davi sirote mačiće ili štence male. Da li biste ikada platili kartu za koncert pevačice koja ne zna da peva? 40. godina prošlog veka prava muzička atrakcija u Njujorku bila je operska pevačica Florence Foster Jenkins, koja je imala sve kvalitete, osim glasa i sluha. Upravo njoj posvećena je predstava Slavna Florence, koja pravo sa Broadwaya stiže na scenu Ateljea 212. Možete da stanete malo dalje? Ona je bila, izgleda, veoma draga osoba, simpatična. Ljudi prosto nisu verovatno mogli da veruju da ona ima takvu sigurnost i takvu veru u svoje pevanje. To su bili događaji, performansi, da ih tako nazovem, jer ona i kaže u tekstu, često vidim neke koji se udaraju, padaju u nesvest, smeju se, vrište. Znači, publika, bilo je i tih koji su se podsmevali. Uređen broj njih koji dolaze samo da bi pravili nerad i da bi se rugali. Uvek ih vidim tako na dnu sale. Najteže je zapravo bilo kako da napravimo te pesme da zaista budu onako strašne kako je to Florence izvodila. Ona je zaista loše peva. Zvuči kao da davi sirote mačiće ili štence male. Prvo sam morala da ih naučim perfektno, naravno da ne bih mogla sad idem u operu da ih pevam, ali da ih naučim tačno, a onda da ih kvarim, a to nije jednostavno sa mojim sluhom. I mene stalno ekipa upozorava kvari. U predstavi pored Gorice Popović igra i Ivan Mihajlović, koga pamtimo iz Vojne akademije. Na sceni Ateljea 212 on se našao u ulozi naratora i pijaniste Kozma, koji prati otkačenu Florence. Nisam neki vrhunski pijanista, ali za ovu predstavu sam se intenzivno spremao, išao na dodatne privatne časove klavira i ono što je meni lično važno, što ću i posle predstave da nastavim da sviram klavir, jer mislim da sam neku novu ljubav otkrio. Tri lika tumači Tamara, a svi smo je već gledali u Tvoje lice zvuči poznato, pa smo videli njenu moć transformacije. Da, pa to su se oni odmah šalili, kako meni to neće biti problem, baš zbog tog šova Tvoje lice zvuči poznato. Drugačije je, naravno. Nema pevanja i transformacije su onako malo blaže. Poco che me pagan, servanse, ustedes mis. Ako bude publici zabavno, onoliko koliko nama bilo na probama, onda smo stvarno uradili pravu stvar. Aj, Jesus Maria. Premijera predstave Slavna Florence zakazana je za 3. april. Za Mondo TV, Marijam Atanasković. Ja tužna sam što srećan, ti si drag.